Ece umulya hakon pore ay. Yo dia harak pille da sal gorano gacchon. Ibe ole gaccho ful faraje go kare guraman. Ta undi hammo yo jego yo sibe yo faraje fulo puro. Ta gon sagolon ful bekken moccho. Servo sagol ful moccho. Ta indi ko gocche je sagol. Oye ya diko gocche je go. Agazo akkelene. Ibe kaka kurang dung gora haraga saita kaka. Puro je go ini. Faraje ondo. Kudu hocche yani. Ibe faraje go sime laccho. Igon pul mocchon sagalo.